Phong Nha, phríomhchathair eactraíochta Vítneam atá ag éirí go maol ina phríomhtharga de trosathirí mála drama. Tá clú agus coil ag Phong Nha as cuidas na córas uamh is mó domhain. Thris mé go déanaach san oíche agus glúisigh mé go dtí an roiarc socair seo ag Malóistín. Feartaigh mé rothaire áil ar cíos don lá agus ag dul ag taiscéala. Díomh gacéine agus foilte go Phong Nha. Tá mé ag déanamh rothaíochta nuamh ar na bóthir flein tútha an seo. Ó Maria, tá anna cuid bó os na cóirde. Díomh bó! Cad é an scéal? Féach ar an tíreacht go hiile is go thomláin íbhain os na cóir inis. Tá an tá darg orm gohfuilm in áit cosúla seo. Ceapam, agus níl an seo ach ar feadh cúpla uair inis. Ceapam gurb í seo an áit is fearlam go dtí inis in Vítneam. Tá mé gafa leis a bheitfuin túthair í nós, so is bralam na catharcha tá siad go deas ach tá seo bhd níos mó rud, mó speed an diggin tú. Agus tá sléite códráma túil i ngach tró, tá sé ciúin, codal mé go hanamha a réir. Den céad uair i seachtain, níos mó ná seachtain, tuis go bhfuil sé ciún. Tá sé ar giúlta. Agus is bralam sin. Tá cúpla trosathirí an seo cínta, ach ní hagan an cuid is mó an seo, nó taim siad an seo gcóir lá, gá lá. Beidh mis an seo le ceithre lá. Tá clú agus cáil ag buint leis an ceantar seo, táis go bhfuil anna cuid uamhanna ann, tá níos mó ná 300 uamh an seo, 400 beidir i Phong Nha, agus a forc náisiúnta atá an seo darb anam cébang. Tá an uamh is mó ar domhain, san dún céibh, uamh san dún an seo i Phong Nha, ach cos níl sé anna cuid airgid go dul isteach, thart ar €3,000 sin do creta, agus tá lista feitheamh ann ar feadh ar a laghad bliana. So, ní dóga go mbeidh sé sin á dhéanamh agam. Tá áit seo có ar giúlta, tá sé go híomh tá na maith in ngach áit réadós. Tí go bó áling, tá siad cóglóise, tá siad ag siúil timpeall an bóthir agus mar sin de. Agus an ciúnas. Tá sé go híomh tar éis 3 seachtain sa chathair níos mó ná níos lú. Nuair tá tú ag dul tríd an tútha an seo i Vítneam, feictar anna cuid is na huamhanna mar sin sa forc, agus an fág go bhfuil sé an seo ná go gcóireann daoine ar a thalamh féin. Sin an sais rial, sin an stíl an nós an seo i Vítneam, so na húnéirí an seo cuireann siad a dhaoine ar a dalamh féin mar sin, agus ceapan go sé sin go hálainn, mar tá an duine sin ló go deo agus taim siad ar cuairteanna don duine sin agus mar sin de, so tradiisiún an a dheas ceapan féin. Bhí den néir tailig íomhainn agam ag Malóistín áling.
An ládar gion rain maccorda ón mrúna hoiga agus mé féin roint scooter, agus cuaig mé go dtí ceantas na huamhanna is cáilúla. Bei an céad uair dom scooter hamad agus bhí fad tíos orm ach bhí áthas orm tríal a bhaint as. I nuamh gach aine tá mé ag dul isteach in uamh darb anam uamh párthas agus fécinn sé anna himúlar fad sé sin ceantas na huamhanna is fearr agus is mó anseo é Phong Nha agus tá sceismíní an domhain orm chun dul isteach. Tá mé le birthcáide nuamh ón brú na hóige agus cuir mar glúisrothair ar cias ar maidin agus tháinar anseo ar an glúisrothair agus bhí sé sin túslánach, níos túslánaí ná ceap mé rénos, bhí anna chuid cnic agus mar sin de ann ach ceapan go mbeidh taithí a gom ar a cúpla láú cúpla seach an taithí úntaach atá ann ar énos anseo is san áide hirthas ceapan gur rud gur cóirde sé éadamh agus caiigh tú a dhéanamh ach bí cuairmach ar an bóthir. Tá mé ag dul go hanbhil ar fad ach tá siúlód sais mór anseo is seach sa dofair sala srisin tú an uamh. So yeah, is féidir leis siúlód a dhéanamh comá. Míle stig agus tá an uamh seo allmhór tá anna chuid saoire agus seo tá sceismíní an domhain orm inis ag dul síos mar huaimheanna féin cúpla rud samú anseo. Tá sé fíorheachar churanúil díobh anseo cé có mór, cé có allmhór ina bhfuil an uamh seo. Ní taonn sé amach ar an gamara ach tá sé is féidir leat na huaireanta a chahabh anseo deirthing. Den lá anseo, tá míad ag áit anna námh gnách ar fad agus nuair a tháinig mé anseo go Vítneam, níor ceap mé riamh go mbeidh sé seo á dhéanamh agam. Tá míad inis ag dul go stoppa na lacha. Tá na milliún lacha anseo agus express taithí úntaach. Tá siad anseo, tá siad cóglór féicear seo. Tá sé cógrid uair neidir chu táid tarlú ach tá sé go húntaach. Oh Maria! Like I'll say. Stop. Pedicure on a knob catita agree on Lá íomhing eile tá going an seo I Phong Nha féic ar na sléite taobh hirdom. Tá siad códrámha túil is bralab iad. In nuamh tá mé ag roiíocht ríis.
Tá golóir den glúisrathir go a ggóir inis. Agus tá mé ag dul go dtína los gardíní an seo inmh. Na ní fíor gardíní atá ann ach siúlód mór. Thart ar idir uair go le agus 3 uair ceapam agus tá as íbhing ann comma agus is féidir leat snáb ann. So tarlam. Cear golóir tá mé an seo inis ag na los gardíní agus tá sé fián níl sé cosúla gardíní an éair tá sé annaheas ar fad. Bhí sé 6 dechar chun teacht an seo ar rothir caiig mé rá bhí anna chud cnic ach tá mé réig den siúlóid inis agus snáb mar tá an bogthais go hanis an seo sa dofair. Tacar golóir. Cear golóir tá an siúlóid seo 6 dúslánach tá anna cuid abhainn agus mar sin de sruthanna le rópaí agus caiithú de gá lámh úsáid chud dul thart agus tá sé dúslánach golóir ach anna spríúil caiithigh mé rá ach tá mé tar éis athrú go dtí an GoPro-is onas go ditan sé isteach san isce ní rud mar sin. Cúnamh dé ní tharlóigh sé sin. Tá ruirc faointe úntaach an seo ceapan ghfuil mé beidir leislí tríd agus tá sé go híomhing ar fad. Wow, tá míad ord! Bhí sin dechar ach tá mé an seo Phong Nha tá tú go hálaigh! Bhíal éid slí níos fearr ná deireadh chuir le siúlóid ná le snáb sa nádúir. Sin é de cuid ama I Phong Nha sí cánta tútha a cuirde. Cíigh mé sa céad dá teile sibh.